Moin. Moin. Ik dacht, Se kaamt nich mehr. Höört Se, wenn dat wegen de Beschwerde von mien Keerl is, ne? Vergeet Se dat. Boten Se em gerüst af un de Saak hett sik. Wat? Nee, hier, kann ik graad noch, ne? De weer tofreden kehren kunnen. Un wenn Ehr Keerl bi mi anrüüpt un seggt, dat Fenster hier geiht nich richtig to, denn geiht Kalle de Saak op'n Grund. Kumm du mit na Huus, Hinnerk Schüffler. Villicht kann he kort herkamen un wiest mi, wat dor nich geiht. Segg ik doch, de hett mi sehn. Mien Mann? Ja. Nee, dat geiht jüst nich. De polstert dat Sofa nee op un ik help em dorbi. Ach so, ja. Na, dat duert ja ok nich lang, ne? Ik will ja ok to Huus ween, wenn Speel losgeiht. Ja, nee, ik segg doch, dat geiht nich. De is ok, de is lichtscheu. Wat is he? Lichtscheu? Ja, oh, de kriggt denn schon mal so'n snaakschen Utslag, wenn de Sünn dör't Finster schient, ne? Ja, ja. Ja, ja, so, denn kladder ik eerstmal hooch to Ehr Mudder un hool mien Back, ne? Swiegermudder. Un passt Se dütmal op.